video. Si quieren ver cuáles son, acá en pantalla, como les voy a estar dejando, en qué minuto tienen que ir. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es... les quería decir que voy a empezar por la descarga y o sea, los audios se los dejo al final, cuáles son los efectos de sonido. ¿Ok? Bueno, espero que les guste. Y nada, vamos con la descarga. Esta sesión de video va a ser para su canal, o sea, para cosas para su canal. Mejor eso. Bueno, acá tenemos el link de YouTube. Tienen que darle al botón verde para descargar. Yo no lo descargo porque ya lo tengo en la computadora porque lo hice yo. Bueno, ahora sigamos. Bueno, le van a dar a extraer aquí y acá les va a dar esta carpeta. La van a abrir y acá están, como ven, todos los efectos de sonido. Son muy lindos, los seleccioné, los que más me gustan. Bueno, nada, esa es la carpeta. Hasta ahí. Eso fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Suscríbanse si es así. Ya saben que un like y un buen comentario me ayuda muchísimo a seguir haciendo estos videos. Y bueno, nada. Me despido de ustedes. Ya saben que acá en el costado tengo intros porque en el video anterior les hago intros gratis. Mírenlo al video anterior para saber cómo les hago una intro gratis como la intro de mi canal. Bueno, espero que les haya gustado. Ahora sí, me despido, es que no paro de hablar. Suscríbanse, denle a like y comenten. Oh my God! Surprise, motherfucker. Que ustedes lo pidieron, yo ya ando malita y escasa de creatividad. Vamos a empezar a responder sus preguntas. Mesa, ¿qué más? ¿Cuánto mide Yuyita?